Naiyoswati duangal daw ng orientation may naig ti Integrated Universal Healthcare iti probinsya. Inatandaran da ito dagiti local chief executives, Committee on Health Chairperson, Municipal Health Officers, dagiti opisyal ti DILG ken PhilHealth. Maysa kadagiti kang runaan ang napagsasaritaan ti panakapataod ti Inter-LGU MOA babaen iti maysa a resolution. The collaboration, cooperation, an agreement between and among the 27 municipalities ag-sign da iti MOA. Tapno tikas taket ag-corre no ag-accelerate tayo nga talaga ti universal healthcare ken ma-formalize nga ma-organize datoy healthcare provider network tayo iti province-wide health system. Number 1 ti healthcare iti listaan ti 8-point executive agenda ni Gov. Takit Bersamin. Apresyaran met ni Mayor Pup Cardenas ti napintas ng ipadteng ti Inter-LGU MOA. Agbalin nga approach ti buong nga probinsya panggap ti panaka-address iti concerns tayo iti salunat. Tapno ti kasta saanen nga gargaraw nga individual iti na dumaduma nga munisipyo nung hindi ti probinsya pagkaysayanan deta gagem nga mga address. Kadagiti amin nga pakaseknan tayo panggap ti salunat. Talaga nga agiset kami iti special session into no Friday DJ ma'am. Tapno maipadaras DJ kasi may isubmit po DJ resolution nga maipanggap ti health into no August 29 po. Yes po, DJ laang po. Kasi irarush da po DJ. So nga dapat ket makompleto DJ yan ken maipasa nga dagos. Napagsasaritaan pa iti agbalin a sistema ti universal healthcare ken ti agbalin a dakkel a papel ti PhilHealth ngagserbikas main financer ti nasao alinteg. So ada dagiti queries da kasano ba iti agparehistro kasi dapat now all Filipinos should be registered into a primary care facility and with PhilHealth. Tapno ti kasta guaranteed da the PhilHealth da can bayadan ti PhilHealth iso daw in terms of healthcare services. Kasi number 1 nga hurdle nga challenge iti LGU tatak ket dajay enrollment dagitoy tattao iti PhilHealth. Ado dagitoy challenges. So another ket dagitoy data sharing tayo between MS social DSWD and the LGU kasi syempre data privacy and all that. So yun ang mga titingnan kung paano ma-resolve. Bigbigan ni Vice Governor Ann Bersamin adakkel atignay para iti agtultuloy ang napintas nga serbisyo ti salunat ti aktibidad. This orientation is more than just a compliance or an event. It is part of a larger movement toward a more inclusive and sustainable health system. The Inter-LGU Memorandum we have witnessed today is a bold statement of shared accountability and trust. Ti Republic Act 11223 wenno universal healthcare ket maysa alinteg ano sa dinno na ipalaon at itunggal Pilipino ket maadaan iti access iti healthcare sa dinno man ken kaanuman a masapol na. Jessica Boreta, Balitang Solid North.